الخضراء فيها نبي نوره يجلو ويهيم وقد صح الرضا ودنا التلاقي وقد جاء الهنا من كل جانب صلاة الله ما لحت توافي صلاة الله ما لحت توافي وعلى أحمد خير ما ركب النجائي وعلى أحمد خير ما وانظر النفس ذلك والتمالي فما دون الحبيب اليوم حاجي تملى بالحبيب بكل قصد فقد حصل الهنا والضضاء خير خلق جمعا له أعلى المناصب والمراتب له الجاه الرافع له معالي له الشرف المؤبد والمناقب ولو أننا عملنا كل حين بأحمد مولدا قد كان واجب لا ترضى ما لحد كواكب صلاة الله ما لحد كواكب على أحمد خير ما ركب النجائب على أحمد خير ما ركب النجائب. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأجمل على من هو به شيخنا. الفاتحة. الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد النابذ وظهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Masalah, berkata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab beliau Minhajul Abidin, ialah ucapan beliau, jika ditanya orang akan dikau, apa hukum harta pemberian raja-raja, pejabat-pejabat pada zaman ini, pada ketika Imam Al-Ghazali masih hidup. Dan pertanyaan timbul hadiah pemberian dari raja-raja, pejabat-pejabat negara. Maka jawab olehmu Imam Al-Ghazali dalam Minhajul Abidin menjawab bahwasanya bersalahan ulama, beda pendapat pada pemberian raja-raja itu. Kata setengah ulama, tiap-tiap yang tiada yakin akan haramnya, maka yaitu harus mengambil dan menerima akan hadiah itu. Jika ada dengan syarat yang diberi hadiah yaitu fakir. Dan kata setengah lagi berpendapat ulama, tiada halal mengambil yang demikian itu, melainkan jika dulu yakin akan halalnya. Sama ada inya itu nang menerima tadi fakir ataupun kaya. Karena golib, karena kebiasaannya, artinya kada menyeluruh. Harta raja-raja pada zaman ini, yaitu pada zaman Imam Al-Ghazali, itu banyak haramnya. Dan yang halal pada tangan mereka itu sangat sedikit. Dan kata setengah ulama bahwa pemberian raja-raja itu halal bagi orang kaya dan orang fakir apabila tiada yakin haramnya. Dan hanya saja dosanya itu seandainya haram atas orang yang memberi pula. Dan pendapat yang akhir ini, pendapat bahwasanya apabila pejabat raja memberi itu kalau kada haram, kada yakin haram, maka boleh diterima. Pendapat ini dimuktamadkan, dipegang oleh Syekhuna, guru kami, al-alim al-allamah al-amil bi'ilmihi, yaitu seorang ulama yang sangat alim, lautan ilmunya. Beliau adalah Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi, guru dari Datu Kalampayan, guru juga dari Datu Syekh Abdul Samad Palembang. Nah, jadi pendapat daripada Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi bahwa pemberian pejabat dan raja kalau yakin kada haram, terima. Kalau yakin haram, hanya jangan. Maka dari karena itu, kita sekarang zaman ini, pertama, hendaklah sekolah dan terus sekolah. Dari SD, SMP, SMA, kuliah, dan terus punya titel S1, S2, S3, S-Kero, dan seterusnya, S lilin, S putar. Kemudian duduk di pemerintahan sebagai pekerja dengan bidang masing-masing dan keahlian masing-masing. Semua itu
dari atasan, bawahan, dari pejabat paling tinggi sampai pejabat paling rendah, awal yang baik adalah satu, niat dan tujuan. Niat di dalam hati. Semua artinya kada pilih, kada terkecuali. Niatnya adalah mencari ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ridha Allah itu andaknya saat begawi, bujur-bujur begawi. Itu aja. Jadi mulai daripada pejabat paling tinggi, pejabat nang menengah sampai pejabat nang paling bawah, begawi semenyaan sesuai dengan gawian dan bidang masing-masing. Apa yang dicari? Ridha Allah, bukan kekayaan, bukan pujian. Apa artinya kaya kalau Allah kadarin? Buat apa takut miskin kalau Allah ridha? Apa artinya pujian kalau Allah kadarin? Biarkan dihina asalkan Allah ridha. Yang dicari bukan kekayaan, nang ditakuti bukan kemiskinan. Nang dicari bukan pujian, nang ditakutani bukan hina. Tapi ilahi anta maksudi wa ridhaka matlub. Gaji seberapapun kada masalah, karena yang dicari ridhanya Allah. Karena yang dicari adalah Allah ridha. Kita makan paling gancang 3 kali sehari. Batasan agama juga sudah ada. Semut sehari. Semut itu adalah 3/4 liter sehari. Jadi 3/4 liter. Artinya seliter bagi 4. Ambil 3. Sebuting lebihan dari seliter tadi. Nah, artinya kalau kita sawat sehari itu makan seliter, itu kada makan, membantas ngarannya. Gancang banar. Nah, itu bicara makan. Bicara baju, berapa lembar baju yang kita pakai? Paling gancang 3. Kaos dalam, bajunya nang baju putih lawan jas. Hendak 4 lagi baju dingin, jaket. Mun sawat 5 jalan ya, padahal orang gila. Paling gancang baju seitu. Rumah paling gancang, asal jangan maling aja kau masuk dan kita selamat. Jelas? Nah, pejabat-pejabat dapat gajian pasti ngarengin begawi. Mulai dari eselon 1, eselon 2, es lilin 3 dan segala-galanya. Ada nilai, ada gaji. Sampai gaji misalnya paling tinggi selawi juta. Dapat gaji selawi juta sebulan. Bini sekong, anak bertiga. Makan selawi juta sebulan, apa nanti makan? Bini sekong, anak bertiga, seorang sekong berarti berlima. Nukar nasi 5 liter. Kencang banar. Tadi 3/4 liter dia sikong. Itu pun gancang banar. Menunya apa? Hintalu bedadar. Misalnya. Kada jua hintalu bedadar. Daging. Sambal habang. Sehari paling gancang dikekawaakan 300.000. Sekali makan 100 sikong. Ya Allah. Bahmun salawi ribu gin sekong cukup aja. Atau 50.000. Salawi juta sebulan gaji. Hah? Cukup. Insya Allah cukup. Apalagi yang dicari.
Begawi sudah dapat ridha Allah, bonusnya di dunia dapat gaji. Ada nang gajinya 10 juta sebulan, ada nang gajinya 5 juta sebulan, ada nang gajinya 1 juta sebulan, ada nang gajinya 500.000 sebulan, ada nang gajinya di bawah itu, tergantung daripada gawian masing-masing, bidang masing-masing. Gaji itu kekayaan, tapi bukan itu yang dicari. Dari awal niatnya ilahi anta maksud wa ridhaka maksud. Pejabat kada harus punya mobil. Turun ke kantor bebeca salah apa? Mun kada sidin nang membuat di beca, sidin nang menunggang beca. Apalagi pulang pejabat-pejabat, kendaraan ada kendaraan ihdinas ngarannya. Mobil ada mobil ihdinas ngarannya. Kelotok ihdinas, sepet ihdinas, pesawat ihdinas. Apalagi? Nah, pertanyaan timbul. Kenapa jadi sampai pejabat korupsi? Mencari tambahan-tambahan menyalahi jalur-jalur agama. Tentu niatnya luput. Itu aja. Jangankan pejabat, siapapun. Ini kan babnya pas bab pejabat. Ya kan pas, masalahnya tulisannya nangka ini. Artinya masyarakat yang sekolah melanjutkan dan silahkan. Siapa yang larang? Berharap kena jadi RT, RW, camat, lurah, bupati, papati. Ya kan Bu sama Pak. Iya, wali kota, gubernur, sampai kepada menteri, mbah menteri, bidak, kuda, itu kan catur, sampai kepada presiden, terus ada anggota dewan, DPR, Dewan Permusyawaratan Perwakilan kan? Oh, DPR, Dewan Perwakilan Rasulullah, MPR, Majelis Permusyawaratan Rasulullah. Artinya ini gajinya tinggi lagi. Nah, kenapa jadi sampai proyek dikorupsi? Tambang dikorupsi, pasar dikorupsi. Kenapa? Tantu ilahi anta maksudi kada terpasang waridhaka maksud. Nah, akhirnya gara-gara niat kada bujur, pejabat-pejabat lalu korupsi. Kita kada menyambati pejabat tuh ini korupsi kada. Artinya bilanya kada dan niat nang kaya itu lalu korupsi. Akhirnya segala bidang korupsi. Ini yang dipermasalahkan Imam Ghazali. Lalu menyumbang, kasihan masyarakat untal nang haram. Kadusah masyarakat, bininya pejabat tuh sudah samakan nang haram. Anaknya pejabat tuh sudah samakan nang haram, kasihan. Kasihan. Untal duit nang haram. Pejabat ini kada harus pejabat itu RT kah, RW kah, PNS kah, PCN kah, apa-apa pejabat sebenarnya. Artinya semua jabatan ada. Nah, kalau kada menyukuri lawan gaji, tentunya niatnya salah. Ya, syukur ija gaji nang ada. Sudah ya. Sudah ya. Makanya apalagi S1 gajinya seini, S2 gajinya seini, S3 gajinya seini. Udah. Hendak kurang-kurang nih terus. Maka dari karena itu, satu, niat mencari ridha Allah. Dua, semua nih, ini bukan hanya pejabat, semua. Terkhusus pejabat artinya. Bisa-bisa mencukup-cukupakan nang ada. Bisa-bisa. Duit 500.000 bisa-bisa mencukupakan. Baik ma'arid daripada korupsi. Baik ma'arid daripada berhutang. Tahan tuh orangnya yang hebat nang harap. Arid saja. Kada apa-apa, kada paget bang. Arid saja. Daripada parang penyembelihan sapi baik arid. Arid saja.
Gaji misalnya sebulan berapa? 2 juta. Udah, cukup akan. Bayar listrik berapa? Bayar ledeng berapa? Ya Allah. Nah, batu pulang. Nah, apalagi bensin berapa? Oli berapa? Baras berapa? Iwak berapa? Mun kawa labihan. Sagan nang apa? Bersedekah. Nang jadi labihan ini sagan bersedekah atau sagan menabung buat ibadat. Hah? Ini bisa mencukupakan. Nah, sekarang makan ada lebihan. Nah, pejabat yang lagi tinggi makan ada lebihan. Terus saja. Lalu semua orang dengan bisa mencukupakan terlahir dari perasaannya rasa cukup. Rasa cukup itu sugih. Sugih nang jadi korupsi ada cukup nih nang alih. Rasa kada cukup terus nggak melihat gelang jam orang larang anak nukar pulang gelang jam nang larang kawan batu ada nang melihat lagi ntar nukar pulang, ada mobil mewah nukar batu ada nang mewah lagi nukar pulang. Asal kehendak aja kabul kada tahu nih halal ke haram duit ini. Kita bangga punya duit nang halal, kita bangga punya duit nang halal walaupun banyak. Amin. Biar duit nang halal itu misalnya 700 triliun, kan Bapak? Daripada nang duit haram 1 juta aja, mana ikan pilih? Jangan merasa gengsi dengan miskin, tapi miskin dengan harta yang halal kita pegang. Jangan agak sombong koyo dengan harta nang banyak, tapi haram nang kita miliki. Biar aja hidup miskin, jangan takutan. Kada apa-apa, miskin kada memati. Punya mati juga, umur tuh habis. Patak ranai. Tidak ada. Jangan ikut-ikutan menghina orang miskin. Jangan ikut-ikutan memadahkan orang miskin. Itu napa? Terhina. Pengumuman. Kebakaran Jalan Gatot Subroto 2 belakang SD. SD apa? Kebakaran Jalan Gatot Subroto 2 di belakang SD. Nah, jemaah mungkin yang parak. Oh, Gatot Subroto 11 itu kah? Belakang SD, ya kah? Nah, tulisannya tutup untal. Jalan Gatot Subroto 11 belakang SD. Nah, itu tulisannya. Nah, salah kepada jemaah mungkin parak apa? Tapi mudahan lakas pajah. Yalah. Nah, yang penting halal. Mudahan. Jadi lalu kalau sudah niatnya ridha Allah dan bisa mencukup-cukupakan nang ada, bahkan labihan, insya Allah negara kita ini akan tidak pernah terhutang. Negara ini tidak akan dikuasai oleh hutang. Apabila sudah bab hutang masuk dalam lingkaran kehidupan kita, nah, hutang ini ada 2. Ada hutang nang biasa, 1000 berhutang bayar 1000, itu gin mau kepala mikirakan. Ada nang berhutang 1 juta bayar 1 juta, itu gin mau mikirakan. Allahu Akbar zuhur 8 rakaat. Ya gara-gara hutang. Tanggal tagihan parak akhirnya hutang pulang ke lain membayari hutang nang ada. Ya tetap ke hutang juga ngarannya. Oleh karena itu amun kawa jangan memulai berhutang. Baik ma'arit daripada berhutang. Bujuran garing guruai obati. Kada ada duitnya guruai beranai. Mun itu mati ya guruai kada bapak. Ikam munnya mati kada berpikir juga lagi. Kada perlu sedih, kada perlu berpikir bila ikam mati. Siapa nang mematak aku kada usah mikir akan begitu. Bisa aja nang hidup berpikir. Jangan dimulai berhutang. Mun kawan jangan dimulai. Karena bila sudah kehutang, camuh. Dalail kada lagi kawan membaca heng
baca Yasin, muhdarun, tiap muhdarun. Kada batamu malakutukul. Kenapa? Otak heng. Bujuran tak? Ini bujuran nah. Aku nih demi Allah serius ku pendar. Lembuti kan? Jangan berhutang. Kan sama kayak itu juga. Bahkan ada hutang lagi nang pinanya tersalah 1 juta, hutang bayar 1.500.000. Ada aja jua pulang nang menjalani. Lintah-lintah darat, lintah-lintah laut, lintah-lintah angin, banyak mana lintahnya. Nang maisap banar lawan darah orang. Hutang 1 juta, bayar 1,5 juta. Ada aja nang berhutang ini. Akhirnya hutang betuyuk. Kada tenang lagi dah hidup orang nang dikuasai hutang. Amun kawa jangan dimulai. Bilanya gaji 1 juta cukup akan. Bujuran tak itu nang bujur sugih. Urang makan itik, sorang makan ayam Turki. Di pesantren Bahari iwak sapat tuh ngarannya ayam Turki. Makan sapat saja ranai. Kada kawan nukar sapat kepalanya. Kada kawan nukar kepala sapat kada biwak. Mbah nasi dimasak, teh diharuk, anum-anum sedikit buati gula. Teh doang buat dalam piring, ngarannya gangan sop banjir. Macammu dipadakan sop dia teh. Hidup meriga aja. Kalau pangkara kayak itu kada meriga. Musawat 3 piring habis. Datang di mana kada meriga. Biar aja orang makan itik, kurang duitnya ada, kita kada ada. Biar aja orang tilamnya alga, kita tilamnya napa? Lampit. Sekali bangun sini nah, betato. Subuh betato, no. Ada sing anuan bebalar. Betulisan na pulang. Karena bakas kena obat nyamuk. Lampitnya jadi berlubang-lubang itu tulisannya nyaman kada ajar kayak itu. Biar aja kada apa-apa. Wapak asli daripada napa? Lampit. Orang goreng bebantal, kita goreng lawan tangan. Biar aja orang kawan nukar bantal, kita kada. Jangan berhutang habis saya. Kada kawan nukar gula 1 kilo, nukar setengah aja. Kada kawan nukar setengah, nukar seperempat, berhutang jangan. Bila dimulai berhutang sudah ngalih. Amun ada bayarannya. Ya kalau mun hendak berhutang tuh mukmina harta sudah ada di higa. Aja berhutang, tapi tanah ada. Ya kalau emas ada. Intan ada. Jadi bila kada kawa bayar, ini juga bayarakan ke hutang. Ini dede hutang wani. Maka bener tenang aja kena sebulan belum bayari. Tenang lalu sincung ulan. Jangan dimulai hutang haji kan nang anum-anum. Nang mana jadi pejabat, baik PNS atau apapun, guru honor, horor. Salah honor minta. Horor aja kok. Jangan hutang bisa. Ikam dapat gajian 300.000 sebulan, untal 300.000 saja. Nukar rokok sebungkus tahan sebulan. Nang tamurah lagi rokok pekat. Biru bibir dapatnya. Anak murah lagi rokok daun. Nah, rokok nyam mati buat dem kentong. Tahan sebulan sebungkus. Duitnya dada. Mun duitnya ada yuha. Turun ke majelis. Hendak berkendaraan kada kawa bahasa pida. Disayangi sepida mah. Ini ngarannya batis pak. Batis lawan paha. Sampai ke majelis tak andak kunci atau minta amanakan non petugas. Turun bulik tak helm kada. Ya Allah, bila pinalapah besatok bebensin kada. Adalah sapida bebensin. Duitnya dada. Ini kada wani mengeridit gawian dada.
Peridit, sebulan kau bayar, 2 bulan kau bayar, 3 bulan pas kada kau bayar, diambil orang kendaraan, ada bakal lahe. Rumah mengeridit, toko mengeridit, apalagi sawah mengeridit, bini mengeridit. Jujurannya ada tunai. Jangan dimulai butang, bisa. Ini kada usah butang hidup jujur toh. Arit aja pian, arit bujuran nah. Munnya salah ulun nih pepender, karena kita bertemuan di akhirat. Bujuran toh, di akhirat pian nyaman, kada kujuk-kujuk karena mun hutang hidup. Roh pian gentayangan, kada diterima langit, kada diterima bumi. Jadi mengkojen hutang hidup, mengkawa. Mun ada bayarannya maksudnya ayo aja berhutang. Tapi mun kada ada bayarannya, kadusah. Bulit-bulit di padang orang sarwan aja makan naik. Biawak kok keluaran orang bertahan. Jadi tuan rumah adalah biawaknya kadada masukkan bertahan buat sarwan juga. Dia akal-akalan ya. Iya kada. Nah, bujuran tuh kamu jangan dimulai bujuran tak. Arit nang ada aja. Itu hutang normal, apalagi hutang nang 1 juta bayar 1,5 juta. Bila terlambat tambah lagi, ya Allah. Berapa banyak nang datang ke wadah ulun, kada seekong bisa ratusan sudah. Guru, ulun punya masalah ini guru, Mbah Tupang, adalah pian duit. Maksudnya, pian munnya ada duit tolong ay bayariakan dulu. Ya Allah. Han. Ulun guru yang menyesal kada lagi tupang berhutang. Ulun kira semalam nyaman aja, dagang lancar aja, sebulan 2 bulan sampai setahun perjalanan ulun lancar aja. Pang imbah setahun harap aja lapak ulun. Kada lagi ekonomi menurun terus, ulun kada kawa lagi membayari. Akhirnya ulun ditagih. Akhirnya apoka bilanya 3 hari ini ulun kada kawa membayari, rumah ulun disita. Han, jadi julun bini gampang kada bang guru aja. Ya alhamdulillah syukurin ada. Yuk berapa ikong na minta doa, adakah guru jar amalan supaya terbayar hutang? Jaku ada jangan berhutang. Kita nang salah. Maka pulang nang menghutang ini, pulang may baca cari. Wajah ini pulang kalau mau hutangi orang berpikir, mun hendak membari aja. Daripada pian pening kepala. Bahari orang nang berhutang nang kada kawa guring, mun kada terbayar hutangnya hanya tenang guring tuh bahari. Ya ini nang menghutangi nang kada kawa guring. Babila nih nang berhutang nih bayar. Berjanji sebulan hadang-hadang kadeda. Telepon ubah sudah nomor. Telepon yang ada 7 sedang selingkuh. Jangan. Iyalah. Kada aktif lagi HP. Sebulan janji. Akhirnya kita munnya sabar kurang lebih. Sabar aja mun nang 1 juta 2 juta aja hutang orang. Coba nang 1 miliar. Ayo kayak apa? Ya nang datang ke tuan guru doakan guru supaya orang bayar hutang. Kesian karena menulun dapat bayaran tuh kira insyaallah ulun datang ke sini ulun bari pian najar ulun. Pang dibayari orang ini juga nang membayar nang ini kasih datangan juga. Sama rupanya. Jangan berhutang. Sandang biar reja kada makan kada bapak. Aja percaya aja ulun. Biar reja rumah kada kaya orang. Biar reja baju kada kaya orang. Kada apa-apa, sandang aja. Ayo aja pandir ulun ini insyaallah ulun apa ngarannya ingatakan sampai ke akhirat. Apalagi berhutangnya bayar balabih ya Allah. Orang cari bila berhutang tuh bayarnya beparok. Berhutang 1 juta, jar orang bayar 500 aja orang. Nah itu cariin kayak itu. Bujuran bila ada orang menghutangi 1 juta bayarnya 500 aja. Lah kasih berhutang ke situ. Bujuran apalagi minta naikkan bila berhutang ke aku kada bayar lagi. Nah cari orang nang kayak itu. Tapi kada ada. Nah akhirnya dana-dana siluman, warik-warik siluman, akhirnya masuk ke kantong-kantong orang nang korupsi. Semua itu awalnya apa? Satu, niatnya kada mencari ridha Allah.
Nang kedua, kada bisa mencukup-cukupakan. Kalau nya pandai mencukup-cukupakan kada apa. Aja kada apa biar makan sekali sehari tapi dua laki bini, nang bini menyuapi laki banganga yang nang bini. Menyuapi nang bini nang laki pulang banganga yang nyerhan. Makanya nang laki bacawat nang bini bakutang. Mbah orang miskin, tatapasan belum karing. Musim penghujan, baju kada banyak diisi. Di kamar aja kasihan berduaan makan. Kan mbahnya Tontong makan mamam. Apa juga? Butang jangan. Habis jangan butang. Jangan butang. Bayarinya ngalih enak. Ya mun ada. Baik ma'arif nyata kada bayar. Ujuran aja. Insyaallah. Nah, semalam sudah dipadahkan baca qul huwallah, ayatul kursi, masuk kemana? Nah, ke rumah. Ya Allah, baca salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sugih. Amalan sugih itu sembahyang jangan kada digawe. Kalau salawat diamalkan, istighfar rancak-rancak dibaca. Nah, berusaha modalnya 3M. Maksud ulun adalah yang penting kita ini cari yang halal. Tuhuk sudah kita mau, tuhuk sudah kita kada belantut, tuhuk sudah kita dibunguli dunia, tuhuk sudah. Dikekangnya dunia kita tuhuk sudah. Hendak silaturahmi ke keluarga haur, hendak silaturahmi ke wadah anu kuitan haur, hendak silaturahmi ke majelis taklim haur. Kenapa? Dunia mengakang. Ini kita nang mengatur dunia pulang, jadwal tentuakan. Habis saya, enggak, mbak ini, mbak ini, mbak ini guring. Atur, jangan inya nama atur kita. Duit juga kita nama atur duit. Jangan kita nang diatur duit. Duit, pun nyawa 1 juta. Nah jadi nyawa kada boleh matur ndak. Kayak apa duit matur? Duit 1 jutaannya hendak nang 2 juta. Kemana mencari akan 1 jutanya? Nang hati kita aja nih 1 juta nija sudah. Pengantenan bisi duit 5 juta, kiawi tuan guru, habaib misalnya, orang-orang kawan, pernikahan aja, apa susahnya? Yang penting kan nikah. Ini kada, wah, supan. Kalau kada beramian, gedung sewa, makanan mahal, tenda mahal, duitnya mana? Utang. Berharap kena amplok datang. Sekalinya 200, dia 200. Buka 200, sekalinya citakan undakan salah. Orang mohon doa restu, inya mohon 200. Jujur lagi, nang disarwani 200, dia 200. Maka tersalah cetak pulang, orang turut mengundang, inya turut menunggang. Kalau tersalahnya maka tuan guru berduhulu. Ini kada bapak jangan pengantin mun tuan guru berduhulu marina keluarga kada bapak nang hujungnya itu nah seluruh keluarga mana tahan. Lah kita sama-sama kencang hati, cukup-cukupakan nang ada. Itu yang bikin kita senang, itu yang bikin kita tenang. Kada ada beban utang. Beban utang tuh gonol pada beban setum. Bujuran. Allahu Akbar, hutang nih terpikir tanggal 1 kena bayar mah lalu aja tak. Apa nang dijual kada ada. Kada nang dijual. Iya nang melihat orang duit bahan tangan lalu hendak ambil aja tak. Iya nang melihat amas orang bahan tangan lalu hendak ambil aja tak. Kan kenapa? Kebutuhan. Apa itu kebutuhan? Ngaran gini kebutuhan. Lah, di bebinian nang berhutang lawan kurang kada bepadah lawan laki, apa nyawa? Perlu apa nyawa? Berhutang kada bepadah lawan laki. Bepadah lawan laki yang apa? Lo nak nukar panci. Segan nang apa? Kita kada bisa panci. Ulun bolehlah menukar berhutang tapi ulun betakun.
Oh. TV itu tadi tulisannya SMS itu kan bila kada tuh kah deh. Kalau ini LG berarti lagi. Dang dulu ya Allah biar buan parkiran betapa dulu menyalai lampu dulu ya Allah. Anu apa ngarannya sorot. Nah dipantau-pantauakan ya Allah. Pertama jangan sampai jemaah nih ya kada nyaman, kada aman gitu nah. Nang dijaga tuh udah maling, copet. Ya banyak dah hamburan maling, juga gamis juga. Karena mun baju koko halus kantongnya. Jadinya gamis tuh gonol kantongnya kan. Kenenya membawa sejadah kah, surban kah, diendak kah di bahu. Bilanya dijumputnya ampun pian simpaninya di tangan. Terlindung lon surban lon sejadah tadi. Pian bulikan tuh hati-hati benar. Bila ada napi gapit. Ayo sudah. Kada mungkin kalau di sini ada anu homo. Gapit. Kantong pian tuh hilang deleknya. Nah, warung-warung. Nang betu tukar di warung, jaga jangan sampai makan wadai minum banyu di warung, anda kunci HP apa-apa nang di meja makan nih. Dan hatan membayari kadinget lagi nih nah maling ninya itu tadi kesian. Inya nih kada bisa mencukupakan duit. Maling nih sebutin ya ilmunya nang tinggal. Jadinya jadi maling tuh lulus. Sebuting jejaknya mengaji sebuting bisa mencukupakan kada jadi malingnya. Hati-hati lingai. Nah, hendak kau tunjuk kurangnya lah, kurangnya jako duduk di situ bajunya ini busia luput. Apa juga? Hadang-hadang orang anak bakami dipantau juga. Orang anak bakami dipantau mudahannya kadinget mandak tas jar. Mudahannya kadinget mandak gelang jam dilelek. Kesiannya orang kesini menuntut ilmu sekali bulik karena tuh hilang tas. Tapi pang tasnya juga isinya kertas saja. Betulisan pulang jarak kada jarang. Jadi jamaahnya ada juga nang locok. Maling nang kena kawai calok ke bawah lapak ada nang jamaah nang pina mau sudah inya mandak bang di bawah lapak hilang mulai rumah inya mandak jebakan tikus hendaknya di dalam bawah lapak maling nang hahar jar tahu tuh rasa kada tikus saja nang kena tangan maling ini kekanakan nang disuruh jadi maling bahamburan supaya kena bila jadi tangkap maras ada kacak. Ini kekanakan kucilak tunan disuruhnya mambil helm, mambil sandal lurang, mambil HP orang, kucilak nih itu nah, kucilak kurangnya. Akhirnya maras nang nih bapak, kacak dulu ambil barangnya. Takutnya anak siapa? Saya anak tuan guru, selamat tam. Satu niat, dua bisa mencukupakan sama orang berdagang tadi pejabat sama orang berhubungan. Niatnya apa? Cari ridha Allah. Payu kada payu jangan dipermasalahkan. Ada payu cukupakan. Ini kada HP anak nang marang, rumah anak nang mewah, mobil duitnya mana? Munnya kada ada duit ya nang akhirnya ada kena nang dilelek tak, ada nang hendak diambil tak. Nah pokoknya jalani hidup dengan syukur dan apa adanya. Jangan mencoba berhutang. Walaupun hutang itu 1 juta bayar 1 juta. Jangan mencoba mengkawa diarit ya dulu. Apalagi hutang 1 juta bayarnya 1,5 juta. Maginnya jangan. Nah itu tadi permasalahan yang dijelaskan oleh Imam Ghazali. Kenapa? Jadi sampai ulama ini berfatwa dengan macam-macam fatwa. Jadi kita berusaha sekedarnya untuk mengubah
Artinya baik pedagang, orang nang petani, pejabat, semua yang bekerja, baik bekerja jasa atau berbisnis, semuanya niat. Innamal a'mal binniyat. Dan hasil yang didapat cukup akan. Tidak ada yang harus dibanggakan dari kekayaan. Orang kaya itu kada patut bangga. Nang bangga itu orang yang punya harta yang halal. Dan Al-Mufti fil Madinatil Munawwarah. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, jika ditanya orang akan kita, apa engkau kata pada pemberian orang pekan dan lainnya? Orang pekan itu orang pasar, orang begawi, petani. Adakah lazim menolak akan dia atau dan memeriksa daripadanya dulu atau tiada lazim? Menerimakah, kadakah? Diperiksakan dulu gawiannya itu kadakah? Maka jawab olehmu bahwasanya apabila ada pada zahir manusia itu soleh, orangnya bagus aja, maka tiada mengapa menerima akan pemberiannya dan sedekahnya, dan tiada lazim memeriksa akan dia. Nyawa bolehi di mana? Caranya bekerja kayak apa? Kadosa, orangnya bagus saja berdagang, kadosa pina dikoreksi. Kalau pina ditampilin ya. Ya kalau orangnya misalnya berjualan, bajunya bagus saja nang dijualnya. Caranya berjual, orangnya menuntut aja, insya Allah halal aja. Kenapa kadusa batakon nyawa kayak apa cara berjualan, bakat juga apa kadusa nang itu, nang soleh aja orangnya nih. Dan sedekahnya, dan tiada lazim memeriksa dia, karena memeriksa yang demikian itu membawa kepada jahat sangka kepada orang Islam. Nah, apabila kita terlalu meneliti, berarti ada sangka jahat lawan orang. Apabila kita terlalu menakuni, berarti ini dasari sangka jahat lawan orang. Orang seadanya aja menakuni itu. Anak petakunnya, apalagi orangnya pulang bisa aja tuh menuntut ilmu, bisa cara berdagang bisa aja, dan insya Allah inya kada tergoda. Nah, bila inya membawa kita makanan, lah kasih. Kenapa? Lapar. Duitnya insya Allah halal. Tapi mun urang ini alim kada, belajar kada pernah, lalu umpamanya berusaha nang dijualnya pulang bir, obat-obat terlarang, obat doh, oplo, apolo, roket, macam-macam nang dijual namolah mau, itu sudah ada lagi kita bertakon nyata haramnya. Bilainya memberi kita duit, terima cucul. Enggak ada dicucul bang, jangan dimakan. Tapi aku yakin bebuan ikam ini kada ada jual makan duit. Gak ada. Kesulitan duit kan gak ada pernah. Kalau ada pernah orang Banjar nih kesulitan duit, paling kesulitan nasi. Adalah orang duit tagapit di gigi ini ada suah. Kesulitan duit. Maka yaitu tertegah pada syarak karena firman Allah Ta'ala. Nah menyangka jahat itu kada boleh. Inna ba'da dhanni ismun. Artinya bahwa setengah sangka akan manusia itu dosa. Kita menyangka orang itu kada boleh. Nah, di antara menyangka, menakuni, terlalu itu tuh sudah didasari sangka jahat ngarannya. Nah, itu dulu. Jadi apabila orang-orang lain nang memberi munnya orang bagus saja, terima. Inya berjualan iwak misalnya lalu memberi kita duit, terima. Inya berjualan sayur memberi kita duit, terima. Kenapa jadi perlu nyoni beli sayur di mana mencuntan nehan? Kangkong siapa nyo ambil, bapak dah ada, wah. Kedusahan nang itu berhimat-himat. Mun inya berjualan wajar-wajar aja, berjual soto, berjual sop. Ya kan sudah banyak lalu nyana menyumbang, terima. Kan orang-orang bahari hebatnya harta nang halal sungguh luar biasa. Itu nang menerangi hati. Kasab. Orang yang makan halal 40 hari itu kasab. Melihat nang jauh-jauh. Melihat nang di mana-mana. Sayyidina Ali itu datang Jibril. Sayyidina Ali pun ujar habar Rasulullah gudang ilmu pian pintunya. Iya. Ulun hendak petakun, Jibril di mana wae ini? Nang petakun ni Jibril. Cengang Sayyidina Ali ke atas, kada, ke bawah, kada, ke kanan, kada, ke kiri, kada. Tambus kena penjuru ujarnya Sayyidina Ali, ente Jibril. Kan orang kasar. Orang Kalimantan datang ke tempatnya Habib Saleh Tanggul. Minta doa, minta berkah. Dan minta supaya amalan sugih. Belang ke rumah Habib Saleh. Beb, doakan Beb. Ulun supaya sugih. Iya, kata Habib. Saya doakan kamu sugih tapi hartanya haram, mau enggak? Oh, orang Kalimantan Beb anti harta haram.
di sela-sela kopiahnya waktu apa? Kedingat mencabut nomor buntut. Padahal ada tahu di sela-sela kopiahnya waktu apa? Nah, nomor buntut. Ya Jersidin udah doakan Subhi, tapi hartanya haram ya Pak. Kalimantan dia anti harta yang haram. Bisa lah kopiahnya apa? Sabeh tanggul yang doanya mustajab. Ada kegampangan. Orang kasap tuh kalau dia apa-apai, kamu bunguli aja tawakannya. Bujuran, bunguli aja tawakannya. Nya mau dia pura-pura juga, mau dia dibunguli orang kena, padahal ini ingin tahu. Nah. Dia mah siapa orang kasap tuh orang-orang makanannya halal. Kasap tuh harap lah ada, kalau pang kasap tuh harap ada. Umawah ini kerusa ngalih kasap itu Amerika kau itu melihat langsung, lay pecawat aja di kamar. Main bola AC Milan nona Cilirus. Siaran langsung di kamar aja nah, melihat apa? Main bola. Kasap kedengarannya. Di Mekah ini kelihatan, Madinah kelihatan, Cina kelihatan. Di mana? Di TV. Ya lah, sualek. Ikan nasi baca cawatan. Cing ya. Sisi ya. Sisi. Bahasa Jepang, bahasa Belanda, bahasa Amerika, kadang-kadang kan bahari kalau tahu di kasar. Wih ini kelihatan sedang jauh-jauh. Wih ini pulang HP, no. Halo, nangkai bahigaan bepander. Halo, siapa di situ? Di sini halo, apa di situ langsung? Ya. SMS pulang wih ini bahari kantor surat pos. Oh mantar bisa lawas dulu. Wih ini nyawa lagi bapak nyut sampai ke Mekah. Langsung diterima oleh Mekah, dibalas. Bunda lagi tawaf. No. Langsung pelawon gambar-gambarnya. Detik itu juga terang kirim gambar. Tersalah kirim sekalinya terkirim kenang main. Mungkinlah ada asal nomornya aja pas. Jadi berkikiriman itu sudah diperlihatkan Tuhan. Apalagi berkikiriman ke alam akhirat kada beda loh. Alam dunia ini sama jamun Tuhan kuasa nang bicara. Bila Allah nang kuasa nang bicara kan mudah. Kadang alih. Ya wali Allah, pembender kita di atas kubur, sidin mendengar didengarkan oleh Allah. Siapa yang melarang? Allah yang mendengarkan. Halo, ya. Siapa di sana? Utuh, unda, nyawa kadepinan doa. Oh di Mekah nih orangnya. Lagi apa nyawa? Unda hendak tawaf. Doakan supaya unda bisa tawaf 7 keliling dengan yakin. Jangan sampai Baitullah nang berputar, unda nang berputar. Pembender nih, orangnya di Banjar sikung di Mekah. Allah nang mendengarkan, siapa yang menghalangi? Kalau Allah yang mendengarkan lebih daripada Mekah kuasa. Nah, jadi syah dan seterusnya. Nah, insyaallah minggu akan datang pulang sambungannya kita. Tak ampun minta ridha dunia akhirat. Afdhalul dzikri ma'lam annahu la ilaha illallah.